Malä kɛ nhiam bia kɛ mal kä Nuer TV, jɔw ban lat gua̱a̱th ɛmɛ. Riɛk mi ci tuɔɔk rɛy wec kä Udiɛɛr Payam. Ca lat ɣöö ci ko̱r cɛ tuɔɔk ɛn walɛ kam dëëcni SPLA-IO kɛnɛ dëëcni SSPDF, nɛy tin kɔn ti nööŋ kɛ new commissioner rɛy wec kä Luŋ Acuk. Ca lat ɣöö ko̱r mɔ cɛ tuɔɔk kamdiɛn. Ce̱tkɛ mëë ci kɔn liŋ pan kɛ duɔ̱ɔ̱p ëë ca lat kɛ jɛ, ca lat ɣöö thilɛ ko̱r mi ci tuɔɔk. But ɛn walɛ cɛ jɔɔc ɛn ɣöö ci ko̱r cɛ tuɔɔk. Ci kɔn ruacni ŋuan canɛ kɛ liŋ ni kɛ gua̱a̱th ëëdan ëë ci dëëcni SSPDF cikɛ ben rɛy wec kä Mathiaŋ kiɛ kä Luŋ Acuk. Ci nɛy ti ŋuan cikɛ rɔ̱diɛn bar ala ji̱ wec. Kɛ ɣöö ca guic ɛn ɣöö kɛn bi kɛn kɛ ko̱r. Wa ci kɛn yiëth kɛ naan ni kɛ gua̱a̱th ëëdan kɛn ni kɔn cikɛ yiëth kɛ kɛ. Ëë jiɛ cin bo̱r kiɛ Nuer White Army mɛn tekɛ Luŋ Acuk kɛ duɔ̱ɔ̱p ëëdan ca lat kɛ jɛ. Wa kɛ kɔrɛ ci kɛn SSPDF pa̱nykiɛn ci kɛn ɛ go̱r ɛn ɣöö bi kɛn dëëc SPLA-IO kiɛ bethdiɛn bi kɛn ɛ ma̱k kiɛ bi kɛn ɛ yuan mac kä Udiɛɛr Payam kɛ jɔwdan ca lat kɛ jɛ. Udiɛɛr Payam tëë piny Mathiaŋ kɛ jɔwdan ca lat kɛ jɛ. Ɛn täämɛ a wa ko̱r ɛmɔ but thi̱n mɛndan kiɛ tëë thi̱n. Ka̱n confirmation mi ro̱ŋ kɛ jɛn kui̱ ruac ɛmɔ, kui̱ ko̱r ran ci tuɔɔk kä Luŋ Acuk, ka̱n jek ba duŋni ɣöö ca lat ɣöö ɛ mi ci tuɔɔk ɛn ɛmɔ kɛ duɔ̱ɔ̱p ëëdan ca lat kɛ jɛ. Lɛr diɛn go̱o̱r dee nyɔk mi nyuak jɛ kɛ yɛ kɛɛl yɛn kɔn liŋ kɛ lɛr gua̱a̱th ɛmɛ. Ɛnɔ lɛr ɛmɛ mi tuɔɔk rɛy wec kä Gambela rɛy dhuaaran ɛnɔnɔ rol Ethiopia. Gua̱a̱th ɛmɛ ca lat ɣöö nɛnɛ cɛ tekɛ nyaŋ mi ci gat cam ɛn walɛ kä cɛ gua̱r nyaal cɛ jɛ cam rɛy yiër dan te rɛy wec kä Gambela. Kɛ kɔr gua̱a̱th ëëdan kɛ kɔr path ëë pay wä cɛ nyal bä cɛ jɛ cam ɛnɛ. Ɛnɛ ca warning ca jɛ thop jiök ɛnɛ diaal kɔn in te rɛy wec kä Gambela ni wä kɛ jɛn pay ŋuan bä kä pay dhiecä kiɛ wä pay bäkɛl cɛ go̱r ɛn ɣöö dee raar rɔɔdɛ yɔr yiër kɛ ɣöö jɛn gua̱a̱th dan la nyaŋ la kɛn a cam kɛ jɛ. Ŋa̱ckɛ jɛ lo̱ŋ ɛn ɣöö kä Gambela nyaŋ la kɛn a cam ni ciaŋ kɛ ɣöö ci na rɔɔdiɛn tit. Go̱rkɛ jɛn ɣöö kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ dee na rɔɔdiɛn tit kɛ riɛkdan ci tuɔɔk. Ɛ lɛr jiɛth kä luaac ɛlɔ̱ŋ kɛ ɣöö ci nyaŋ cɛ rɔɔdiɛn cɛ lɛni nyɔk mi cam jɛ rɛy wec kä Gambela kɛ jɔwdan ca lat. Ɛ nyɔk kɛn diaal ɛ kɔn ti liŋ kɛ ruacni gua̱a̱th ɛmɛ kɛ lɛr ɛ pan kɛ jɛ mëë canɛ liŋ ci bär ci kɛ Nuääri kɛn kɛ mak rɛy wec kiɛ Itaŋ. Wa go̱r kɛ nɔ dee Nuäär dee kɛ jiɛɛn kiɛ dee kɛ bath rɛy wec kiɛ Itaŋ, Itaŋ cual Itaŋ special woreda. Ca lat ɣöö ci riɛk mɔ cɛ tuɔɔk gua̱a̱th ëë ci kɛn naath ci kɛn kɛ jɛ duel kä ci kɛn kɛ duac dee mɛnyni kä Tielul. Ce̱tkɛ mëë ci kɛn ɛ lat kä Ŋuɛ̈c-Yel camp, ala refugee camp. Mëë ci kɛn wä thok duel kä cu kɛn naath cu kɛn kɛ bar rɛy duel bär kɛn thiec kɛ mac. Cia nɛn ɛ nɛ mëë danɛ ci la, mëë ci rɔɔdɛ la rɛy wecin wi̱nɛ mi. Ɛn täämɛ nɛ mɛ ɛ mi ci rɔɔdɛ lat. Ɛ nyɔk mɛn bia liŋ. Bär tin kɔn ti nak kɛ Nuääri ca lat ɣöö ca nɛy ti cɔw bäkɛl cakɛ näk kä kɛ rɛy wec kä Dima, jiɛɛndiɛn kä Dima, wecdiɛn kä Pinyudu. Ca nɛy bäkɛl kɛ cakɛ näk rɛy thɔrbiɛl mi bath mi jiɛɛn kä Dima, kä nɛy ti kɔn näk kɛ ca lat ɣöö kɛ Murleni. Kɛn bär tɔ wa, kɛn kɛ Murleni wa thiek kɛn ɛlɔ̱ŋ, kɛ Murleni ti kɛn kä dhɔr cɔal kɛ Greater Pibor Administrative Area, ala ti kɛn rɛk mi cɔal kɛ Pochalla. Pochalla ɛ rɛk South Sudan, kä tëë kä border duŋ Ethiopia. Wa kɛn cieŋ kɛn wec kɛl ɔ. But mɛn kua lat gua̱a̱th ɛmɛ, nɛy ti kɔn cɔal kɛ Murleni, ci kɛn diɛɛr ni ɣöö ji̱n ŋa, a cäŋ di yɛn kɛɛl, la kɛn a go̱o̱r kua kɛn a gaat, mi ci kɛn gaat jek bi kɛn kɛ mac, ban mɛn ca lat ɣöö kɛn, ci kɛ wun da̱ŋ dhieec ci kɛn kɛ näk, kɛ ciek kɛl ɛ rɛy thɔrbiɛl ɛmɔ, kä ci kɛn kuak diaal ci kɛn kɛ gɛt. Ni mɛ jɛn dan a go̱o̱r dee nyuak a yɛ kɛɛl, ya tekɛ mal.